I pozdrav ljudi, u današnjem Minecraft tutorialu ću vam pokazati kako da napravite svoje vlastito odijelo u Minecraftu i kako se ono pravi. Sada ću vam pokazati sve što je potrebno od materijala da imate da bi napravili odijelo i jeste kao prvo i osnovno radni sto. Sada može se odijelo napraviti od gvozdenih poluga ili irona, to jest zlatnih poluga ili zlata, od kože i od dijamanata. Znači kako se pravi? Evo, pokazat ću vam od kože. Da bi prsluk napravili, prvo morate ovako da stavite i dobijete prsluk, vidite. A sada za čizme, znači čizme ovako, za kapu ovako i za pantalone ovako. Isti postupak je i sa dijamantima i sa ironom i sa zlatom, znači isto dobijete. Stavite ovako, dobijete prsluk, vidite. Stavite ovako, dobijete zlato. Znači sve zavisi od čega pravite, znači tako od tog materijala će vam izaći ta boja. To bi bilo to sve od mene za danas. Vidimo se u narednoj epizodi. Do tada, doviđenja.